Ok ragazzi, ho preso il primo ingrediente, la macetonia candita, che merda raga, a me fa schifo, prendiamo gli olio Porco dio, zì, guarda come sono tutti strani i video di giocherini editati, cioè sembrano veramente dei meme Oh zì, però aspetta, pizza challenge del tipo boom, ognuno deve fare la pizza con gli ingredienti che coppa l'altro, potrebbe averci un'idea Peccato che ha tenuto la musica troppo alta e non si sente un cazzo di quello che dice Guarda prendiamo questa ragazzi, dovrebbe essere salsa indonesiana, dovrebbe essere una salsa piccante ragazzi, quindi il secondo ingrediente preso, prendo il patello, questo è buono ragazzi Oh volevo il patello, poi se tutto il resto pensa che è cagata, quindi noi quattro ingredienti abbiamo presi, vado a prendere le pizze e andiamo alla cassa Sono andato a prendere il carrello perché non... Ah vedi chi ce sta, l'hollyfanser più famoso d'Italia Non ce l'avevo prima, ma uno è sto su... non lo so, pizzo curry, non so che roba è E poi... I pizzacchi rimordaci, lui! Ah, la bellezza è questa cosa, l'innoio al lime, anzi una marmellata al lime, sulla pizza ci deve stare molto bene E ora, prendiamo un altro ingrediente dolce e un altro salato Ma scusate ma poi si vede il pollice? Un altro cazzo, erbudino alla soglia, mamma mia, una bontà L'ultimo ingrediente è? La salsa perché babbara Devo trovare quattro ingredienti? No, però sta roba che vedo è troppo buona Porco Dio, zi, comunque sta andando a più veloce di quando corre sulla fascia camminando nel supermercato Devo trovare qualcosa di... credo di aver trovato qualcosa Ragazzi ce l'ho, latte di cocco Oddio, latte di cocco? Un pazzo scatenato? Questo dovrebbe essere... questo dovrebbe rientrare negli ingredienti dolci L'ingrediente dolce l'ho visto prima, che stava all'inizio Ma non si sente in cazzo, ma chi lo ha messo? Del reparto, cioè proprio vicino alle casse Vediamo quello lì, lo prendiamo dopo perché è abbastanza ingombrante come... Proprio è un'ampolla ragazzi, poi ve la faccio vedere Infatti adesso cerchiamo... Eeeh, è il pippone, porco Dio, è piatto un ingrediente! Eeeh, è il salato Fermi tutti Fermi tutti Che coppa Fermi tutti Ah sì, mental Un po' nelle... Vediamo quello che posso comprare Chissà ne che hanno comprato l'Archia Beh, secondo me Dex ha comprato tipo i faccioli Non ci credo Posso comprare qualcosa che faccio Allora, mentre io stavo a camminare Ho deciso che non posso prendere un cose piccanti Quindi prenderò Ghialapegno Ho i yogurt Mappa Hai fatto veramente un ottimo lavoro Con la... Con la... Il riadattamento di questi pannelli di Attack on Titan Sì, i titani sembrano più... Meno artificiali del solito Quanto darei per vedere il ciccio gamer che corre così, porco Dio Per favore, buon uomo A me mi dà A me mi... Non poteva mancare E lo fa Solo, solo 30 secondi Ma la sbaglia subito Delle acciughe malinate per favore un etto Questa è qua Grazie, lei è veramente gentile Io sono il numero uno Ah, le vai tu a pescare? Quello che so così buone Con Marconi Allora Poi ho finito E dato che Joker mi ha mandato i soldi contati Anche a volerlo Mi sono avanzato i 20 centesimi Cioè, frate Tu dimmi Cioè, io volevo sta dentro Perché io in quel momento è storico preciso Perché non ero dentro a quel supermercato Cioè Se tu ci metti la bionda qui in mezzo E letteralmente il meme di quella co... Co intorno la gente sul divano 20 centesimi, regà Intanto ho speso per questa piota Incredibile Signori, ci vediamo a casa? Magia Eccoci qua Ma hanno piato i pizze congelate Ragazzi, ben ritornati La passo Ciccio di 80 ore Siamo tornati ragazzi Su uno speciale Finalmente Quello degli 800 mila iscritti Ragazzuoli Vale anche per milioni e per me Ma comunque, Giocherino Ma quanti iscritti c'ha? Scusa, c'è, vecchissimo sto video Cioè Un milione e settecentomila iscritti Ci sta Vabbè Buoni contenuti Orso Polare Grazie per i 31 Bentornato Matthew Clip Madonna che quartetto Pronti per fare squadra riempi Su Fortnite Ma mica tiene per tutto il video La musica Grazie mille Guarda che uno Oggi ragazzi Siamo qua Con Come state vedendo Ragazzi Non c'è per tutta la musica La musica Per tutto il video La musica Vero? Ho il numero O Ok no Accidentemente a questo intro Siamo andati a comprare Dei prodotti Da mettere qui Sulla pizza Abbiamo preso Quattro prodotti a testa Due salati E due dolci Quindi ragazzi Adesso noi Dentro questo bicchiere Ci sono dei numeretti Da una Da una a 16 E equivalgono ai quattro ingredienti presi Incredibilmente Incredibilmente Ovviamente Allora vediamo perché siamo youtuber La musica altissima Il volume L'audio ripreso Non si sa Ecco che Se parlano Sopra Vegeta Ha ormai perso tutti i capelli Gli manca il baffo dei GT Dei Dragon Ball GT 4 e 4 8 8 8 16 E chi non lo sa Ma è migliorato la matematica Matematica È matematica Fermi tutti Per questo speciale 800.000 Quanti like vogliamo su per iniziare? 7 Quanti vogliamo Quanti like vogliamo su per iniziare? 800.000 7 like 800.000 Dislike Ah grazie Ok Puoi aprire Ma non l'hanno detto Sì apriamelo No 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 Insieme Ma poi non ha detto le regole Ok Adesso andiamo a pensare con chi c'ha più scritti dopo Ciccio quindi Io te siamo l'ultimo Eh vabbè Siamo l'ultima roba Ma che tanto pure se sei il numero in realtà Vai prendi il numeretto Perché prima ci stanno gli ospiti Ultimo One shoot three one shoot three E questo prendo io Siamo pronti Vai Allora ovviamente è cominciato a essere Io ho il numero 9 O 6 No no È un 9 È un 9 È un 9 Numero 9 Io c'ho l'infinito Mirko c'ho l'8 E io c'ho il 14 E io c'ho il 10 No ti è capitato signori Oh Dombora Ma che cazzo Ah ok Perché ogni cosa L'avevo messo in una busta Va bene Che cazzo le sapevo Come faceti a saperlo Il mio No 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 Fermi tutti Abbiamo preso Ognuno di me Corrisponde il pacco ragazzi Probabile che ci capisca Anche che stessi Allora Una premessa Che casino Faccio Dio Sapendo sapete no Ho preso una cosa piccata Dexter comunque è vero Dexter è un po' a disagio Si spaventa ogni volta Che ciccio gamer gli parla All'indiello Se noti bene L'audio è in anticipo Con il video Che stai a dire Se l'ho ripresa So cazzo Non ci credo però Allora Amidextra vai L'audio Prescinde La velocità Della luce Non me ne ero Le seconda No Mi hai rovinato tutto Il video Mi hai rovinato Mi hai letteralmente Rovinato tutto E' pure strapparla Sti gatti Stai gammopro eh Che miseria Ho il che sbrocca Sta butta No Il budino Malzogna L'ho preso io Il budino Parzoia Bella Gianda Bella Gianda Non Giammo No no rega Ah no Non è roba mia Attenzione Chi è il bastardo Allora ha detto Unicre chieste Dentro ci stanno Olive I capperi I piselli E caro Che sono una cosa Ehi Taci tu Magari il vecchio è mio Che vado a scattare Se arriva un altro due mesi Potrebbe Potrebbe succedere Una cosa divertente Se arriva un altro due mesi Si ho messo Ho messo L'alert Delle sub Sopra Alla faccia De Sodium Sto impazzendo A Dio che E' fastidua Giù ciccio Che merlecca Fica E quella è la mossa finale Questo l'ho preso io Ma questo E' il pacchettato No Questo l'ho preso io E' un regalo De Natale Ma che E' sì T'ho fatto un bello E' questo E' preso Le alici No Lo sapevo No Rega Saline Le cazzo Alici Aciughe Saline Non so Comunque Eccoli Signore Ho preso gli ore Si ce l'ha comprata E non riesce a capire Che cosa sono Mamma mia Frate Ma che è L'occhio di Sauron Porco Dio Ma c'ha La cosa Di Nike Che in testa Ho preso il mio stesso ingrediente Olio signori Hai detto tre porte Giocheri Io ho l'uno Ragà Io ho l'uno Io ho il tredici Io ho il tredici Io ho il tredici Io ho il tredici Vorrei il tredici Io ho il tredici Io ho il tredici Ingredienti C'è stava La faccia del ciattone Sul sodio Che cazzo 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 Oddio Che è Latte di cocco E balzoi Ammazzate Che schifo Vabbè io ho quanto placement E il patè Ha comerto il Cazzo del patè Riomare Adio te Faccio così Riomare Ma questa Salsa Che dicevo io Cazzo Salsa indonesiana Non ha Anici Anici Spettacolare Vero Salsa piccante Joker Joker Prende sempre in mano La GoPro Per riprendere Ma poi le riprese Della GoPro Non vengono mai viste Dexter sta avendo Una Non lo so Una Mieti Trebbia Gli sta linciando I coglioni Ciccio Gamer Piano piano Sta prendendo Sempre più spazio Nel tavolo Cioè sta a scivolare In avanti Praticamente Esatto Mannaggia Sono pepericini sani È delizia Oh Oreo È già la pengos Ma che cazzo è Ah la pengos Giusto Che ci vanno In piccante Vero I mortacci Tu Terzo ingrediente Per uno Ragazzi Terzo ingrediente Non ho presi tu Non ho presi tu Eh più che tu La io lo voglio Numero tre E quattro Non te parlo Quattro Undici De Rossi A me basta Che non me ricapita il mio Che Ah ok Ho capito Undici De Rossi Era un attimino Ambiguizzato Che ha preso questo No Che ha preso questo Ma Ah Ah Che c'è Gli ha capitato il sedici De Rossi Sedici Paredes Leandro Hai Dessere Ah Ah La salsa del kebab Buona Corbudine Cor latte Scusa Perché Babbaro Mamma mia No Ragazzi Ha ripreso la gopro E non ce la fa vedere Che cazzo è sta roba Ma che è Quell'ho presa io I pizzoccheri alla valtellinese Con il brano saraceno Senza di tiri Ma che non bello Ma che stavano bollino Sante gatto Sante gatto Scusa ma perché c'è sta un ghebardo Ma sembra una delle cose Che metti dentro Una casa di bu Di cosa nostra Da quando mangiavi merda In Thailanda Con quella troia Della madonna Eh Buongiorno Oh aspetta Aspetta al volo Ormai quelle che stessi Sono ricongelate Frank Bentornato Grazie 25 mesetti Bellissimo Geoffrey Il Manu Spark Bentornato E benvenuti No no Sono dei gatti No no Voglio Magna Magna Ah è mio Che cazzo è Leggi sopra St'ascito adesso Ma che noia Candita Questi vanno bolliti La mia è quella Che cazzo Sodin è giusto Perché Lo prende Un piccolo ingrediente E sto tenuto tranquillo Un chilo di pesche sciroppate Porco dio Si ma Guarda quanto so buone Le pesche sciroppate Guarda Guarda le goci A me ci sei già maniato Il bordo della pizza Calla Vai che numero c'hai 12 6 Ma è vero Ma perché la pizza De ciccio Che per non c'erbo 15 5 Ma porco tu È il mio Ma che Ma che ho preso Ma che è Ma chi è È yogurt armertillo O yogurt è quello Con sott'a crema Quella che c'ha Oltre più strato Che ho Non so Quello che c'erano Buono Adesso Io direi Da condire pizze Questi sono gli detti Sodin Belli Questi direi Qui abbiamo Qui abbiamo Esosciate da solo Che cose di ciccio Ah basta Sei capolo Belli abbondanti Piano Pondito Scusa frate Ma le Le Cuociono Cioè Cioè perché Non riesco a capire Questa tecnicamente È una base di pizza Già cotta Ah ok Già ma devo iniziare Il primo superiore Ho 14 anni E non vedo l'ora Che qualcuno Mi dia fastidio Così li mostro La mossa del giaguaro Emoji del bullo morto Con le palle squartate No non esiste Quelle emoji Non è una roba Che dovresti nemmeno fare Mamma mia No ragazzi A me questa Sembra una base Già cotta Vabbè No Comunque Che bello Mamma Queste le fanno a condire Io te lo dico Che schifo No piano piano Che parola Il noto di cicco Gamer Che smerda In bocca A giocherini La sburrata Già al tempo Faceva riferimenti sessuali Il vostro Sono iori Ha schizzato ovunque Sasha Dexter Quando me viene la schizzata Non c'è ragione Ma chi è kappa Ecco E per me è difficile Guarda che si è fatto Mamma Questi quattro bocca Non al centro Cinque bocca Vabbè Vabbè Vai perfetto Cipolla Vai Salsa che babb Vai la metti Mettila Porca troia Che fraganza Signori Eccola qua La finissiamo di destra Vabbè Gatti morti Ma questo va bollito Vai Dico Vabbè Magari Avevano fatte Ma le cicce Si era già Addentato tre volte La pizza Che cazzo Hai croccantini Ma questo va bollito Ma ragazzi Ma che cos'è Questo Lito Che cazzo E in realtà è buono eh, ho avuto un po' spiattellare Ma cazzo è cascato un pisello E poi la soffa abbondante con la ciclosa Mamma mia Oh, una bella sgangherata, va bene Pazza, vuole vuppate quanto è buono questo I riferimenti della pizza di Dexter sono puramente Da che comincio, ragazzi? Ma Dexter sta a continuare a sburrare sulla pizza Ma poi Dexter non ha messo il bulino No, ha messo, ha messo Ho paura di aprirla Esce Satana da te Io non so che salsa ti ho preso Sodin, non giuro Tutta, tutta, tutta A salsa de Sodin, frate, salsa indonesiana con alici E caramelline Guarda che quella de Sodin è pure a Simmental L'auto, ma chi te smuove? Tutta sì, va bene E deve essere la base, quella è la base E c'è ragione di Dexter Io, ecco, adesso caramelline No, no, questa è sopra Ha un po' di Simmental Sì, la maglia di CiccioGamer è una maglia Di Clash Royale palese Will Work For Jam Eh, palesemente una maglia di CiccioGamer Di Clash Royale E' un po' di Simmental E' un belletto di viettughe No, quelle colbone Ragà Guardate, guarda che bello strozzo Buona, buona cazzo Ma perché a me di notte mi viene sempre un prurito al naso Simmental, se ci stai guardando ovviamente Io e Dexter siamo disponibili perché a noi piace la Simmental CiccioGamer che market man Ragazzi ma tipo questa è da prima che gli sta a guardare e non ride mai Guarda ma pure questa non ride Allora parere per la ciarla sborrata sopra la pizza di Dexter e di Giorgione Questa ragazzi sembra... Ma rega che casino porco Dio sembra quando si avvicinava l'ora da campanella elementari Pizzata Pizzata Metti, metti Allora io comincerei Portacci tua Ovvio che si inventa giocherigno Oh guarda è già la penjos gli stanno bene eh Una crema, ti è belli acchittati Gli tirano lì nella slinguazzata Poi che c'è punta Ti viene prurito al naso perché il naso ti richiama alla pippata notturna CiccioMovezza Io già vado a cagare e portar giù la mia cazzo mia Prugne, pesche e sciro Ma non la volevo sapere Cioè non la volevo sapere io sta cosa Non mi interessava Ragazzi ma quanto stiamo a... In un modo o nell'altro però te se vede sempre che c'ho la mano imboscata nelle palle Oh 16 sabbette Che fai? No e trovi Ma e trovi che si Ma e trovi proprio Guarda sai come e trovi Ringraziando due sab al volo Ridicolo ma è assurdo ma è vero Blue Sky, Shabby, bentornato Ducale grazie per le 5 giftate Mariano Grazie per le 30 sabbette Antonio bentornato Alessio, Teo, Zteo, Nagato Bentornati Cosensino, Bago Pippo, Show Chica, bentornati Ucciderò figli Bentornato Vabbè quello si è rifatto l'account Francesco bentornato Mosso bentornato Cicciobongo bentornato Obesi arrogo Grazie per i 4 Riccardo grazie per i 44 Kageyama per Alisha Bagnino bentornati Tavolino grazie per il sab giftato Cioè frate ma uno che deve fare Eh sì so i nomi Sono letteralmente i nomi Allora per schippo Porco Dio Cioè prima rompete il cazzo Perché uno che deve ringraziare E poi ci stanno dei nomi che Guarda questo Questo si chiama Luca Duce Mo io nel senso Perché Cioè mi sembra proprio strano Che il tuo cognome sia questo Onesta Ma guarda Cioè ma io raga Non è che dico cazzate Scroto agitato Eh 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 Ma è così Roberto Carlos Pazzo lui Mattia Spignoli Cioè io letteralmente Giro poco poco E li trovi tutti Cioè Cioè ci metti veramente poco A trovarne te strani Cioè alle volte no ovviamente Siete tanti Uxelo bentornato Tosti bentornato Croce grazie da facchi Waghi bentornato Ah beh vedi anzi qui pure i normali Surfi del pupone Ringhio a tu madre Però beh in realtà Non basta Ti aiuto a non fallire Un paio di Che so tutte ste sub giftate Mi sto agitando Cioè mi sono messo a ringraziare due sub Ho fatto più Ah ho capito Ah altre Va bene ragazzi 5 giftate 9 giftate Mi nonno giftato Dai Ma perché fate così? Cioè siete proprio Siete proprio fastidiosi Signori Quando faccio il live Mando un vocale Nel gruppo che ho creato Di whatsapp Dove nessuno ha scritto Per tutto questo Signori Lunedì Pensateci bene Ma tocca fa All'asta L'asta del fantacalch Non voglio no Bangete Quindi si manda subito Il vocale nel mentre Un paio di n word nel coso 17 secondi di vocale da Sofia A mezzanotte Aspetta un secondo Gol di crap gamata Gol di mario cartata Prima Prima Gol di mario cartata Guarda c'avevamo una marea di roba da fa' Tocca prende robe stese dopo Vabbè Chill Se può fare Anzi guarda che c'aveva lunga la serata C'abbiamo crap game C'abbiamo no C'abbiamo mario cart C'abbiamo prima nato chiata Poi abbiamo crap game No prima c'abbiamo mario cart Poi abbiamo crap game Direi dove sta 60 seconds Che fai di più Ore euro Mi sai che 60 seconds O vedi qualche anno Ma sei al culo dei vecchi Sai che sta al culo dei vecchi Sai che sta al culo dei vecchi No Ah mezza mia Non so come uscire questa situazione Guarda guarda che gourmet Metti metti gourmet Ma sono unte queste cose E' perchè sono giuste Ah ma ci Ma ciccio che Ma giocherigno letteralmente si A pizza dolce si è fatto Guarda che quella di giocherigno Sa combattere con quella di cosa Secondo me esce boh fuori buona Pensa più cura la tira adesso eh Ma sa fornociolo? Si Novo tutte intere Ce le devi mettere tutte Che buone madò Che buone madò Non vendono manco queste Qui io ne vado ghiotto Si ma non le può mettere così regà Ma le devi almeno tagliare Si Ah ma si pure io reo no Aspetta quella dei giocherigno fa vomità Ma che sto a vedere? Poi la tagli da sopra Ma uno Non è finito Mh? Ho già mangiato Ho già mangiato Ho già mangiato Mamma mia che bontà Comunque la due app Allora Questa è la pizza di Sodin Grande Questa è la mia Ma guardate che Che splendido cosa mi sembra Si chiama questo? L'antica Roma Visto? Cioè i carri di cose Un po' di san pietrini La mia si chiama la vomitata per gatto Che schifo Che schifo Quella ciccio croccantini croccantosi La sua la chiamava la scrocchiarella La scrocchiarella Allora Ma io non continuano Cioè Letteralmente è una di quelle spiagge nascoste In qualche Posto In Sardegna Cioè Non riesco a vederlo Ma qualcuno glielo dica Ma cattivi Pure quelli con cui stanno a fare Ragazzi gli ingredienti sono stati messi Sono stati scetti Che merda L'andiamo in forno L'andiamo a far farci E ci vediamo tra 5 minuti Dai Ok ragazzi eccoci qua Ah ragazzi l'hanno cotto in 5 minuti Dopo 5 minuti più o meno Abbiamo cotto le pizze E ragazzi Qualcosa di osceno Allora io le faccio vedere adesso con la GoPro Passo qui Questa è quella di sordo in cotta Ragazzi Quella dei sordi Secondo me è buona Pussa da morire La verde La mia è sempre rimasta molto bella Somente dicendo gli Oreo Che sono mezzi sciolti E vanno a 3.000 gradi farine Insieme alla pesca Alla bigocca Il cazzo di sta cosa Cioè Ragazzi quella è lunga La pareccia ha domitato Somma l'antricheco Non lo so che La sola è la più bella Quella è molla Quella è molla Quella dei miti Quella c'è secca ancora questa pizza Tu cazzo che si faccia così Si mora Sono sempre là Si è mozzo un fungo Ragazzi Sembrate plazzo Allora Iniziamo Un po' di Porco dio Zii ma che cazzo De dita c'ha Ciccio Gamer Ma sono a pre I video delle presse Che distruggono le cose Ma queste cose saltano Ragazzi No ragazzi Qualcosa Mi hai dato un bacetto Eh si Però secondo me sei stato fortunato Dai Ah è arrivato il kebab Il kebab È arrivato il kebab Però dai sono andato meglio di tutti te Secondo me Secondo me andato meglio di tutti raga Che cosi Oh Che bambine ruina Un ascen alien dalla panza Però no Voglio stagiare le tessere dopo Si sente un po' che bambine Ma io sono ricresciuti i capelli Per quanto faceva schifo Un po' monzarella che Da partito col cocco erudito Che merda le vizza quello Lemming grazie il sabbetto Vi scusate Non vi ho preso prima scrotone Grazie per il sabbetto giftato Marianone Nesh Grazie bellissimi Grazie Mariano Dacos Grazie per le 10 giftate Gerry Guagliardo Grazie per le 5 giftate Benvenuti a tutti qua Over goal l'hanno messo? Che uomo vero Guarda che morso che gli ha dato Guarda e Mario Garbo L'hanno messo? Io ho fatto il crunch 200 Che schifo Vabbè no ci posso stare Eh si Ci ha un altro pochetta Ah Che sei incollata Che sei incollata La pizza Eh Buu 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 Allora alla pista possono sembrare carine e culose queste cose colorate che ci sono sopra Nooo Dai Bel mozzico Dai che quella è buona ma quanto piangio se ho di nozio pera Uuuu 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 L'ho stato l'ho stato l'ho Schiorata con la linda Dai bel mozzico Non ci hai pensato Gli è arrivata la smappa tutta insieme Che schifo raga Com'è? Descrivici Uuuu Mamma mia Sodin mo sta esagerà Ci avesse la merda sopra Ci avesse porco dio Pisciato non lo so Curo il Oddio aspetta Lazzi già l'avevo finita Ci avesse se pisciato un cane Dai che buona tu Desciutacanne e cocaina Oddio qua e ti scuote la testa eh Dai pazzoletti chiari Resti insolati Mu' vomita E' buon E' buon E' buon E' buon l'oreo E' buon l'oreo E' buon l'oreo dai E' buon l'oreo dai E' buon l'oreo dai Guarda così potrei scureggiare il sogno E' buon l'oreo dai E' buon l'oreo dai E' buon l'oreo dai E' buon l'oreo dai Giocherino gli piacerà la sua Figurate Guardalo Guarda come si è messa tutta in bocca E' la madonna Gula profondo Lo chiamavano Guarda se pure si è sfinta La sentita No No Giocheri De che sa De De cadavere Ma non ne hai mangiato la pesca Ne hai mangiato la pesca E' vero io prendere Ma è uscito il video di Giocherino Che dice il prezzo dei tatuaggi suoi Ma si ma Giocherino c'ha 23 mila euro di tatuaggi addosso Anche la mia pizzica Mh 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 Hanno ripagato e botte russi hai capito? No Gli è arrivata tutta Porco addio Ma lo fai per nasconderlo Se no lo metti qui e ci sputi sopra Ma se lo metti davanti a bocca è perché poi lo chiudi Si opera Ma come lo fa? Vedi a tutti Somma Ma che bolla te No ragazzi Solo quella di Sodin Che è la peggiore No ragazzi No ragazzi Questa ciccia è disgustata Non è buona per il cazzo Qua è lime E lo metti in culo normale E' buona eh? No ma schifo al cazzo pure per me Mh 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 Poi guarda ma poi li continuano ad assaggiare Come sanno Ah no questo è quella di ciccio game Ma schifo il cazzo Mi ha mangiato il gatto Ma schifo il cazzo Ma schifo il cazzo sta a me? la mia ammazzitissimo raga eh non gliela fai a masticarla eh ma che fai? è buona? non riesci a masticarla ma si c'ha ma che che ma c'ha i flashback dell'afghanistan la mappa che ha mettato la salivazione che stai a fare? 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 no next next un bucchino